Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Ruáingga koum ehón nabalek nai balek óiye, nobuzóiya foijjonto buzódde asé. Toi zedún niki dúka dila Ruáingga koumor namor mazé, Ruáingga koumoré biccíla, onora meherbani gorí Allar waste ar dúka noiddo. 45 bosóijja fothó loiyóre, fothó hín aní, onora koumor muntu Arusu, falana, dosana, oicá, moicá, Bangladecór mazé hodún fothó banaiyóre, fothó besódde duniyaire, ín félai dobi. Tuáñra zodi Arusu tákita, decór bútore ham goittá, tuáñra zodi dhahaiti goródde aijja 8 bosór, 10 bosór lóti. Koroma boóito thaimor uore hattú foicá asé, sai sai dhahaiti gorór. Tuáñrare añáráttu Bangladecór mazé kiyólla lagedde? Eé? Bangladecór ofisarore thiañ hábai parti kaim raikkó. Bangladecór foijjonto dóngco goródde, Bangladecór bodnam goródde tuáñra. Te tuáñra to beggún Bangladecór nationality wala, tuáñra kiyólla Ruáingga óita? Tuáñra kiyólla Ruáingga loi ham goríba? Yá Allah, mor bái ókkol, zedún dalal asé, tabbe asé, biyari asé, beggúnor hotá ókkol fúnile, malumat honnúa hondilla manúic, honnúa koumolla ham gorédde manúic, iín honíkar baforé ham noó, fura koumor ham. Fura koumor ham goittí Allaré razi goríyore gorá foribó. Allaye ziyán hoiyé, híyan mozin hé torika loiyóre za foribó. Tóile koumor ham óde. Mon cai, mon dakka óile, Allaye kobul nogoillé, koume beizzuti goríbo onoré. Tolla mokbul óiye de jomat ziba niki asé. Íba añár jomat no, tuáñr jomat, honó baforé jomat no. Fura Ruáingga koumor jomat. Arakan Rohingya Salvation Army, íba añárar hókkor jomat. Íbar neta ziba asé Amirul Muminin Sheikh Ataullah. Onora inor uore discussing goró. Oinno hodún nokoli aníyore eçé koumore confuse no goríba. Nokoli hodún aní koumore confuse no goríba. Allar waste. Ar zedún niki ICC court folna dosna uicá muicá mazé zaiyóre, tuáñra Ruáingar namor mazé maiyafuainoti, morotfuainoti zaiyóre hodún drama gorór, ín félai dibo, tuáñrattú kiyólla eçé mata forer? Tuáñra hono ICC court e tuáñra Ruáinga buli hoiyóre mataiyóre tuáñra ín hotá hoó bodde né? Eé? Kiyólla goródde? Tuáñrattú kiyólla héçe zaiyóre ICC court e 29 tarikot faisala goríbo de yián, aijja no fúnaibo, hailla no fúnaibo, 5 mac, 6 mac, 7 mac baade, 1 bosór baade tuáñrare fúnaibo de, hín kiyólla tuáñrattú hoó forer? Hé hon faisala gorí, hé hon fúnai dile to, tuáñrattú kiyólla furer? Ei tabber dalalor hándan ókkol. Ín torika félai dibo. Ín tabbe dalalor hándan yián onorare buzá zar. Tuáñrattú kiyólla, tuáñrare Allar torfóttu ohi diye niki? ICC court e fúnaibo de, 7 mac baade, 8 mac baade, 1 bosór baade, eé? Ín hone hoiye? Tuáñrattú kiyólla age sola forer? Tuáñre yián hone ICC court e hoiye de né? Gambia hoiye de né? Fura kabba kula tomar maincé hoiye de né? Ofisar ókkol hoiye de né? Buddí zalem ókkol. Koum bisiti, koum bisiti, koumor dase ki na ho, toba gorí félile. Tuáñra hándan, tabber hándan, dalalor hándan, koumore gumra goijjó de hé hándan, koumore bisso de hé hándan. Allar waste Ruáingattú tuáñrar hono zorurot nai. Tuáñrar hotá fúnibolla. Toi tuáñrattú héçe ham gorór, tuáñra ham goittó zaibolla, tuáñrattú, tuáñrar matibolla fúna hoiyé. Zodi hoódde óile, Rohingya koume hoódde óile, cúkuriya. Rohingya no hoódde óile, tuáñrattú kiyólla eçe buzí buzí ero, ero, giya gora fore, tuáñra decólla niki, decólla, decór mazé asó niki? Sai hoó sai, tuáñra koumiyot bodoli, nationality bodoli, fura koumore gumrai felai, fura koumore jahannamor mazé, doriyar mazé felai di, tuáñra besa kina goríbolla, koum zulum har, folana har buli bar mulukottu magibolla, system banai híba solodde. Hétolla Allar hókum ziyán asé yían óibo de, híyar baáre honó no óibo. Tuáñra kessú goríyo no faribá. Goródde yíanor mazé sukut táko. Fura duniyai tuáñra gorí dedde yíanor mazé sukut táko. Tuáñrattú kiyólla age baçá hotá hoó forer. Kiyé hoódde 3 mac baade óibo de, kiyé hoódde 9 mac baade óibo de, kiyé hoódde 7 mac baade. Tuáñrattú kiyólla edún galo gorá forer. Tuáñra yían hoitó hono hoór. Hono kabba ICC court e hono, tuáñra hono, hoibolla buli ore hono, hono. Media banai no hono. Corom sára hotá. Ki ICC court or photo loi ore zase kina ho, gere zere ain hoi falana hoi de, in kela gorodde. In felai de óibo torika. Allar dóro. Za kessú óibo, Allar torfóttun óibo. Añárattú zedún, zedún sáza há fore, zedún duk fa fore, ín faida foribo. Kiyólla añára Allar naforman. Allar naforman. Añárar torikattú zettó lami giyé goi, añárar uore zulum aiyé de. Yíanor uore iman ana óibo. Honókiye honókiyore zulum gorí no fare. Tuáñr amol loi, tuáñr muamalat muacarat loi ero, tuáñr uore sáza aiyé de. Sendilla hoor uggúa gaat diyó, hoor gaat diyó, íba gaat dise de sáta fore, íbare dúa fore. Íbare dúa fore. Dúa foille íbar théngor, mecin no táile théng, théng diyóre dase uri uri ore dúa fore, mecin táile mecin diyóre dúi fare. Hétolla hoóidde báiyain, añára nize baze hóraf yían buzó buli. Nizore nize cóñço boni, nizore nize cóñço boni oro Allaré razi goríbolla ze honó ham gorá foille goró, híyar baáre koumoré duha dibolla ham goródde óile koume bordac no goríbo ar. Iín ahéri thaim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.